Di sebuah sudut rumah sederhana yang dindingnya mulai mengelupas, tinggal seekor kucing bernama Si Putih. Tubuhnya bersih, bulunya lebat dan lembut meski sebagian besar waktunya ia habiskan di lantai tikar anyaman. Ia bukan kucing mahal dari ras terkenal, bukan pula peliharaan dengan kalung atau mainan-mainan mewah. Tapi ia punya segalanya, rumah, kasih sayang, dan kebebasan. Si Putih adalah kucing yang penuh cerita. Ia lahir di lorong belakang rumah, dari induk jalanan yang tabah. Sejak kecil, ia telah mengenal kerasnya hidup, hujan yang mengguyur tanpa ampun, panas menyengat tanpa perlindungan, dan rasa lapar yang menusuk. Namun, ia selalu kembali ke satu tempat yang memberi kehangatan, tikar itu. Di depan dinding yang kini catnya mengelupas, tempat ia bisa berbaring tenang seperti raja kecil. Hari-harinya sederhana. Pagi, Si Putih akan menjelajahi halaman, mengejar bayangan daun, atau mengamati burung-burung dari balik semak. Siang hari adalah waktu tidurnya, dengan posisi favorit, telentang setengah miring, tatapan sayu, seolah dunia hanya perlu diam untuk sesaat. Malam hari, ia menjadi penjaga diam-diam, duduk di pojok halaman, mendengarkan suara malam, kadang menatap langit yang penuh bintang. Namun bukan hanya tenang yang mengisi hidup Si Putih. Ia adalah saksi bisu keluarga kecil yang tinggal di rumah itu. Ia tahu saat anak kecil menangis karena jatuh, atau saat ibu rumah tangga marah karena piring pecah. Ia melihat ayah yang pulang lelah dari kerja, lalu tersenyum ketika Si Putih menggesekkan tubuhnya di kaki. Ia mendengar suara tawa, tangis, rindu, dan harapan. Semua itu ia simpan dalam diam. Dinding yang mengelupas di belakangnya bukan sekadar tembok tua. Ia menyimpan lukisan masa lalu. Goresan-goresan kecil itu adalah bukti waktu berjalan, bahwa di balik kesederhanaan, ada kekuatan bertahan. Dan Si Putih, dengan tidurnya yang damai, mengajarkan satu hal, bahwa kebahagiaan bisa ditemukan dalam hal-hal paling sederhana, dalam kasih yang tulus dan rumahian. Pagi itu, embun masih melekat di daun-daun ketika Si Putih bangun dari tidurnya yang damai. Dengan langkah pelan tapi penuh rasa ingin tahu, ia melangkah ke halaman belakang, wilayah yang baginya adalah dunia penuh misteri. Di sana, di antara pot-pot tanaman hijau dan semak-semak yang rindang, Si Putih menemukan sesuatu yang menarik. Dua kucing lain sedang menjelajah tempat yang sama. Si belang yang lincah dan si abu yang pemalu tampak seperti dua bayangan dalam permainan petak umpet. Tapi bagi Si Putih, ini lebih dari sekadar permainan. Ini adalah momen pertemuan, mungkin awal dari petualangan kecil. Si Putih duduk tenang di sisi pohon muda, matanya mengamati pergerakan di sekitar. Ia tak tergesa-gesa. Ia tahu bahwa dunia tidak selalu tentang berburu atau melompat, tapi juga tentang mengamati, mengenali, dan mendengarkan bisikan dedaunan. Seekor kupu-kupu melintas, mengepakkan sayapnya di antara pot yang berlumut. Si abu mengejarnya, terpeleset sedikit di batu yang licin, lalu tertawa, dalam bahasa kucing, tentu saja. Si belang mulai mendekati Si Putih, dan keduanya saling mengendus sebagai tanda perkenalan. Tak ada suara, tapi dalam keheningan itulah terbentuk ikatan. Hari itu, halaman kecil di belakang rumah berubah menjadi panggung petualangan. 3 ekor kucing, dengan karakter dan cerita masing-masing, menemukan bahwa pertemanan tak harus dimulai dengan kejar-kejaran. Kadang cukup duduk bersama, menikmati angin yang bertiup pelan, atau berbagi tempat di bawah tanaman lebat yang menaungi mereka dari sinar matahari. Dan Si Putih, seperti biasa, diam, tapi mengamati. Dunia kecilnya berkembang perlahan, dan ia tahu, hidupnya kini tak hanya miliknya sendiri. Ada 2 sahabat baru, dan masih banyak sudut halaman yang belum dijelajahi. Setelah menjalin ikatan dengan 2 sahabat barunya, hari-hari Si Putih mulai terasa lebih berwarna. Tapi pada pagi yang sejuk itu, di antara tanaman yang tumbuh subur dan tanah yang masih basah, hadir sosok baru yang mengubah dinamika kesehariannya. Seekor kucing betina bermantel belang halus yang muncul diam-diam dari sudut lantai teras. Si Putih, yang sedang berbaring santai di antara pot-pot tanaman, langsung membuka matanya begitu mencium aroma asing. Bukan aroma musuh, tapi aroma rasa ingin tahu. Kucing betina itu melangkah hati-hati, mendekat perlahan, matanya tajam namun tenang. Mereka saling memandang. Tak ada suara, tak ada gerakan tiba-tiba. Hanya pandangan penuh makna seolah mereka sedang menilai satu sama lain, bukan untuk bertarung, melainkan untuk memahami. Si Putih tak bangkit, tapi ia memperhatikan dengan penuh waspada.
Sementara si tamu baru menatap seolah ingin bertanya, "Bolehkah aku ikut tinggal di dunia kecilmu ini?" Si putih tidak menjawab dengan suara. Tapi ekornya yang bergerak perlahan menunjukkan bahwa ia tidak keberatan. Dunia kecilnya kini tak hanya milik dirinya dan dua sahabat lamanya. Kini, datang satu jiwa baru yang membawa kisah lain. Mungkin cerita baru akan dimulai. Mungkin cinta akan tumbuh dari kebun kecil itu. Atau mungkin hanya sekadar pertemanan sederhana yang mengisi hari dengan kehangatan. Apapun itu, si putih tahu satu hal, rumah tak selalu tentang dinding dan atap. Rumah adalah tempat hati merasa damai, meski itu hanya tanah basah di antara pot bunga. Di bawah langit mendung, ditemani oleh tatapan hangat seekor kucing yang belum dikenal. Mocha, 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 Mocha jangan marah-marah Mocha. Itu temenmu Mocha, sesama orange.